Абас, аефир аҿы зегь реиҳа илахҿыху, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, хәыҷыки-дуки зызҿлымҳау адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time! Астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Самира Харчилаԥҳаи Сариа Лагәлаԥҳаи. Ҳара ахәыҷтәы дунеи злаҳарԥшӡо рацәоуп, иҟоуп кы рацәала аусқәа. Сара даара бзиа избоит еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь ацара. Блала избо, сгәы иҭыҵәаӡом. Самира, уи саргьы исгәаԥхоит, аха зны-зынла, ҭынч тәаны санҭыхуа, ма аимхәыц анеихасыԥсо, еиҳа инеиӷьасшьагьы ыҟоуп. Снапқәа ус сыруеит аамҭакала, акы сазхәыцыргьы ауеит. Сара снапкымҭа ирлас иҟаҵаны сҩызцәа ианацырбо, ргәаанагара ансарҳәа сгәаԥхоит. Самира, ибӷабмышҭын, баргьы саргьы ҳаицлабны ашәҟәқәа ҳашрыԥхьо. Мап, мап, ишԥасхашҭуеи, бареи сареи ашәҟәқәа еимаҳдоит. Амала, Сариа, аԥсышәала иҩу аҩымҭақәа иҵегь ҳарыԥхьалароуп. Аԥсуа ҩымҭақәа банрылацәажәо иаасгәалашәеит. Ҳдырраҭаразы Иалса Атрышԥҳаи Анна Омари Коӷониа аефир ишаздырхиаз арубрика «Ажәа». Абзиара шәымаз! Аефир аҿы арубрика «Ажәа». Сара ашәҟәыԥхьара бзиа избоит. Саргьы даара исгәаԥхоит. Аҩымҭақәа ҳанрыԥхьо ашәҟәыҩҩцәа аԥсабара, асахьа, ашәаԥыџьаԥ убас иԥшӡаны иҭырхуеит, убла иаахгылар. Ус иҟоуп апрозатә рҩымҭақәа рҿы, апоезиаҿы. Иахьа аԥсуа поезиа адаҟьақәа ҳаргәылаԥшырц ҳҭаххеит. Баграт Шьынқәба ипоезиаҿы аԥсабара асахьа ахьаарԥшу алҳаԥшааит. Сара исыцхрааит Анни Иалсеи. Ҭагалантәи абаҳча. Абаҳча гылоуп еишәхашьшьыла, ал, ахәырман, асанжәа, ара аҽахырра еиԥш аҟәыншәыла уаҟа ирықәуп ажьымжәа. Ашәырҵлақәа рыбӷьы неиуеит, хыхь-ԥыхь иалоу ҵаҟа итәоит, аҵар бжьыла еибадыруеит, заа ԥхаррахь еибагоит. Ашьақарҵәа уаркалеиуа, амандаринақәа зазо, афҩы ирхылҵуа уа илеиҩеиуа, игәыӷырҵааган иҟалоит. Ахаа ахьыкәкәоит аҳарданыжь, ишԥеидшәылоу укаҷыҷ, амахә ирхәа ҵаҟа аҽоуашь, уаҟа игылоуп амҵмыҷ. Ишԥанӡаанроу хәылԥазыла, ажь афҩы хаангало, аԥша анасуа гәыразыла, абаҳча шәырла ианзазо. Иԥхеи-ԥхеиуа амрахәага, мраҭашәарахь дырҿаԥхо, аҵла рыбӷьы реилаҳәага, ҵаҟа ианлеиуа иаӷахо. Ахра иалиааз ажәҩан иаҵәа иалакнаҳа, ус иакәышәа џьара мчык, храк, агәаҿы, амахә раҳа, иаҿагылоуп ҵла хәыҷык. Ишԥаҿиааи ахаҳә қәамԥа иназгазеи уаҟа убри? Зыҭрасҳауаз ашьха уарба иаҿызшәазар ҟамлари? Зегьы иџьаршьоит уи злагылоу, ахаҳә дасла еиҟәыҷҷо, иаҳа-иаҳа ирҵауло, иалнацәаауеит уи злаччо. Ашьанҵара, ахаҳә ԥсара, ауаҩ еиԥш аԥҭа инаҿачу, уи аҵла хәыҷы амацара, қәԥароуп, хыхьчароуп ишаҿу. Аԥша анкылҟьо уа шьхатәыла нанытә аџьқәа анхыжәжәо, уи аҽахьчоит аҳәаҭыхла, ахра аҽадкыла гәымшәо. Аԥсаҳара гәыдымҵала, иҵҩыр ашәыбжь ианаго, иҟоуп аҵла ишыҟац ала, амчи алшареи агәра го. Иазҵаатәума уи злабӷамлаз, ма изламгьежьыз аблахаҵ? Ахра агәы амоуп, ахра иалиааз, ахра иаласуп аӡаҵ. Шәазыӡырҩ шаҟа иԥшӡаны, насгьы имарианы аԥсабара асахьа ҭыхуп. Аԥхын, ашьыжь, арбаӷь ҿырҭуан, аҵла ҭынчын, ԥшак аауан, аԥсаа гәырӷьон, ашәа еицхыртуан, амза цәышхо иҭаауан. Ахра ашәа. Афырҭын бааԥс асуаз, аҵла хыжәжәо, илакьуаз амацәыс аԥҭа иҟәыжәжәо, адгьыл хыџ-хыџыр усҟан идыдуаз, ма асыԥса леиуаз, ма асыҭәҳәа шәышәуаз. Ишгылац ахра гылоуп, изысуам, ус цәаҩас иамоу ахы ланарҟәуам. Уи ахра ахьырцара гарас измаз, уи афырҭын, анааԥс гара арҵысуаз, гаҩашьас измаӡаз арҩаш абжьы, шарԥыеиҿа шҿалашаз еишьшьыжьы, абас ахра иалиааз ахра еиԥш дыӷәӷәоуп, мчы дазынкылоуп, гәыла дыџьбароуп. Ҳара ҳалацәажәеит Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рҿы аԥсабара асахьа шҭыху. Уи атема иҵегьы ҳазааҭгылоит даҽазны. Шәара шәзы арубрика «Ажәа» мҩаԥаҳгеит Анна Коӷониаԥҳа, Омар Коӷониа, Иалса Атрышԥҳа. Абзиараз! Аефир аҿы адырраҭара «Ақәыԥшра». Сариа, ҳара ҳҩызцәа иҵегьы зызҿлымҳау асы алацәажәар сҭахуп. Самира, ауаҩы игәаԥханы иҟаиҵаша даара ирацәоуп. Шьоукы ацра аамҭа рацәаны иақәдырӡуеит. Иҟоуп ахаҳә ԥшӡақәа еизызго. Иазырҭахузеи? Уи амаҭәар ԥшӡақәа алырхуеит. Аԥсыӡкра бзиа избогьы ыҟами? Хымԥада иҟоуп. Аԥсыӡкра иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа, ажәа рымоуп Софиа Кәыртааԥҳаи Анна Коӷониаԥҳаи. О, Анна, бзиара бымаз! Шәыбзиа! Ашьыжьтәи амшын аҳауа даара изҩыдоуп. Шьыжьла амшын ҭалара сгәаԥхо рацәаҩуп. Ашьыжь шаанӡа аԥсыӡкра ицогьы ыҟоуп. Анна, бара ибдыруама ҳара ҳамшын злабеиоу аԥсыӡқәа? Издырқәо ыҟоуп, аха изымдыруа еиҳазар ҟалап. Анна, бааи иаҳгәалаҳаршәап иаҳдыруа. Бааи! Ҳамшын иҭоуп аҟамчиа, иара убас адахьбзыц. Агәыҵашь, аҵакшьыгә. Агәыԥсыц, аидыԥсала, уҳәа убас, хкы рацәала. Бгәы ишԥаанаго, бзиа изырбои ауаа аԥсыӡкра? Оо, уи адырра уадаҩуп. Бзиа избо узаҟәыӷӡом, изымбауазгьы аԥсыӡкра иныҟәаӡом. Амшын хықәмацхақә ахықәтәалара аҵарауаа ишазгәарҭо ала, агәы аусура арбеиоит, ашьақәыӷәӷәара шьақәнаргылоит. Уԥсы благаҩагара ариашоит. Аԥсыӡкра узланахалаз усу, хкиарахку, спорту. Сгәы иаанагоит урҭ еиқәыԥхьаӡаз зегьы аҭыԥ рымоуп ҳәа. Аԥсыӡкра еихыршоит ашықәс аамҭақәа рыла, аԥхынтәи аӡынтәи ҳәа. Ихыршоит ҭыԥла, амшынтәи адиеи адиеси рҟынтәи аԥсыӡкра. Ауаҩы 15-тә аахыс ихы зланыҟәиго цыфан аԥсыӡ. Иара убас игәалаҟазара шьҭызхуа усын. Иахьа уажәраанӡагьы аԥсыӡкра шәарыцарак иаҩызоуп. Зыҿгәыр искалам изыманы инҭыҵыз, иҿгәыр аԥсыӡ аҿашәар, ҿаҵахәыс иааигоит аҩныҟа ҳәарада. Аха убри инаҷыданы 2-3 сааҭ аӡы аԥшӡара дхыԥшыло иҟазаара ԥсшьара ссируп иҽеижьазы. Ажәытәан аԥсыӡкыгақәа зегьы рнапала иҟарҵон. Уажәы шамахамзар ихианы ирҭиуеит ахәыҷқәа рзы, адуқәа рзы, ипрофессионалтәу, иара убас зхазы аԥсыӡкра зҭаху рзы. Зегьы ргәы иақәшәо ыҟоуп. Уи даара ауаҩы дарманшәалоуп. Анна, баала аҟәара ҳнықәыԥшып. Издыруада, аԥсыӡкцәа ҳбап. Баала! Анна, абар аԥсыӡкцәа! Баала, нас ҳнеип дара рахь, ҳаарацәажәап. Баала! Абзиара шәымаз, аԥсыӡкцәа! Бзиара жәбааит! Привет! Привет, девчонки! Аԥсыӡкра бзиа избо аҷкәынцәа, иарбан ԥсыӡу иахьа шәыжәгәыр иаҿашәараны иҟоу? Ацыхьшәыгә. Сыздырӡом ишыҟало, ишааиуа еиԥш, сара сақәгәыӷуеит, ирацәаны искыр сҭахуп. Сара саб даара бзиа ибоит ашәарыцара, иара убас аԥсыӡкра. Саргьы аԥсыӡкра сгәаԥхоит, аха сара аԥсыӡкыга сымгаӡеит. Уааи, сара иуисҭоит. Иҭабуп, амала усыцхраа. Бзиоуп. Нравится здесь ловить рыбу? рыбу, я часто сюда хожу. Мне очень нравится ловить рыбу, можно отдыхать, если шумно где-то. Я ловил здесь ставриду. Я приехал с Питера, мне нравится здесь отдыхать. Я у бабушки здесь. Ну и чудесно. Спасибо, что подсказал, как ловить рыбу. Я каждый день сюда прихожу. Приходи. Софа, Софа, абар аԥра ицоит. Аиеи, избоит. Сыска бзиа иабуеит аҭынчра. Аԥсыӡкраҿ шәманшәалахааит! Иҭабуп, иҵегь шәаа! Абзиараз! Шьабзыла аԥсыӡкра иазку анҵамҭа еиҿаҳкааит ҳара, Анна Гәланиаԥҳа, Софиа Кәырҭаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы! Аефир аҿы арубрика «Ижәдыруама шәара?» Имҩаԥыргоит ҳкорреспондентцәа Сариа Грыԥҳаи Софиа Кәырҭаԥҳаи. Аԥсны ушьапы ахьеихугалакгьы иуԥылоит згәыцә хышкәакәоу, зцәа зхыҵуа аҵлақәа. Урҭ аевкалипт ҵла дуқәа роуп. Избан адуқәа? Избанзар, ухы шьҭыхны урыҵаԥшыр, урҭ аҵлақәа ухлахаҵ аагьежьыргьы ауеит. Софиа, бабақәлеи бара? Бкамҳааит уангьы. Сара схалеит аҵла ду, уигьы аевкалипт ҵла ауп. Сара аҳаракыра сацәшәоит. Аевкалипт ҵла Аԥсны иузаҟәымҭхо акы акәны ҟалеит. Гагра иҟоуп аевкалиптқәа раллеиа. Афон ҿыц Гәылрыҭ ауп аевкалипт ҵлала. Ара Аҟәа амшын аԥшаҳәа зегьы дырбжьоит аҵла дуқәа, аевкалипт дуқәа. Сара аевкалиптқәа ашәшьыра рацәаны ҟарҵоз џьысшьон, аха сҩашьозаарын. Аевкалипт абӷьы ҟазшьас иамоуп аҵәира, убри азы акәзаап мыцхәы ашәшьыра зырзыҟамҵо. Аевкалипт ҵлақәа Аԥсны имеиӡеит. Урҭ ртәыла Австралиеи иҿыцу Зеландиеи роуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсныҟа иаргеит аевкалиптқәа. Зынӡа аевкалиптқәа 700-кы иреиҳауп. Аԥсны хы-хкык роуп иҟоу. Агәышҵла бӷьы змоу, абыцаҵә иеиԥшу, ираӡынԥшылоу, ихыкәымпылу абӷьы зҿало, ишәахәыркыроу аевкалиптқәа. Сара избахьеит аинтернет аҟны ашәаԥшь иеиԥшу аевкалиптқәа. Урҭ даара иԥшӡоуп, аха Аԥсны иҟаӡам. Аԥсны иаҭаауа аԥшьаҩцәа аевкалипт ҵлеи аҷандар ҵлеи рҽеилагоит, избанзар уигьы ацәа ахыҵуеит, аҵла агәыцә ҟәашааӡа иааԥшуеит. Аевкалиптқәа даара ирысны ирызҳауеит, шықәсык ала 2 метрак ирыцлоит. Аевкалипт атәыла Австралиа 80 метра иоуқәогьы ыҟоуп. Аԥсны иҟоу арҭ аҵлақәа 30 метра аҟынӡа ауп иахьыршауа. Аха уи маҷума? Аҵла ашәԥара 5-7 метра ыҟоуп. Аԥсны ацәаакыра рацәан, абаарақәа ыҟан, уи ашыц чымазара ҿкы арҿион. Уи ачымазара аанкыларазы иааргеит аевкалипт ҵлақәа Аԥсныҟа. Адгьыл ацәаакыра зегьы алнахуеит аевкалипт ҵла. Ҳара ҳтәыла ԥшӡа аԥшьаҩцәа даара иргәаԥхо ҭыԥ ԥшӡахеит, ацәаакыра зегьы анҭадырба. Аевкалипт ҵла хәшәуп. Еиҵарԥхьаны иржәуеит ахьҭа злалаз. Аевкалипт афҩы ахьыҩноу амцеи ақәабреи ҩналаӡом. Аевкалипт ҵлазы иҵегь ирацәоуп иаҳҳәаша, аха иахьала абра ихҳаркәшоит. Шәара шәзы Софиа Кәарҭаԥҳа, Сариа Гырԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Абыржәы иаамҭоуп ашәа хаа азыӡырҩра. Арубрика Ашәа. Ажәҩан гәыҭбаа хыбран измоу, ицқьоу арҩаш дуқәа рашәа ахьго. Агәы ҳалалымкәа иҟамлацт, еиӷьу амрагь исымбацт. Адунеи зегь ахыҵәоит сара стәыла ԥшӡа. Аԥсынра зегьы зулаша, иҟам џьара уара уԥшӡара. Аԥсынра, сара сгәазҳара, ушьхақәа уӡыхьқәа ирылоуп аԥсуара. Ашьыжь саԥылоит ашәа ҳәо. Зегь иреиӷьу адгьыл аҿ сабдуцәа ахьынхо. Уара уоуп са схы, сахьцалакгьы иуцуп сгәыбылра. Адунеи зегьы иахыҵәоит уа удоуҳа. Аԥсынра зегьы зулаша, иҟам џьара уара уԥшӡара. Аԥсынра, сара сгәазҳара, ушьхақәа уӡыхьқәа ирылоуп аԥсуара. Аԥсынра, зегьы зулаша, иҟам џьара уара уԥшӡара. Аԥсынра, сара сгәазҳара, ушьхақәа уӡыхьқәа ирылоуп аԥсуара. Стәыла Аԥсынра, сара сгәазҳара, дара бзиа узбауеит уара. Стәыла Аԥсынра, сара сгәазҳара, зегь иреиӷьу адгьыл ԥшӡа уара. Стәыла Аԥсынра, сара сгәазҳара, дара бзиа узбауеит уара. Сара сгәазҳара, стәыла Аԥсынра. Аҩызцәа, шәаргьы ҳаргьы ҳзалху аамҭа нҵәеит. Ус анакәха, ихыркәшатәуп адырраҭара. Аефир аҿы ыҟан адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥаҳгеит ҳара, Сариа Лагәлааԥҳаи Самира Харчылааԥҳаи. Абзиараз!